Amasan, Mata Lamlen Youth Club hichan geiya eipui lhung u Pa Pathen chu loupina chang hen lang. Youth Club kiphu til a pat a tuni chan a lamkai hin pu ho jana sangtah eipeh uvin ahi. Chule lhakihsa Mata Lamlen Youth Club lamkai ho kajana sangpen kape e. Hiche Mata Lamlen Youth Club documentary video hung kibol lona hi khonunga khangthah hon Youth Club thusim akichin theina diuva, hiche video hi chomkim tah le thei khamkham a hung kisem ahi. Chule tuletua Youth Club lamkai katohkhompi ho jouse chunga jong agunchu nau le atomngai nau jal in kipah thu kahin sei e. Jubilee program lolhin theina dinga lamkai a hung kilhengdoh Jubilee Committee ho chunga jong Youth Club thakhel in kipah thu kahin phong e. Kakipah e, keima Khaikhinhou Haokip, MLYC President. Mata Lamlen vangkho hin sem a le hiche khosung hung kipudoh 1956, 57, 58 in Youth Club hung kiphutdoh in. Aban in, Youth Club hin pu lamkai u le nao ho hung che to, hung che tu chung 2023 hi Jubilee man ding kum hung hi tah jeh in Jubilee Committee le MLYC amaho le Pathen chunga kipah thu kahin phong. Chule hiche Jubilee kimanna dinga hin khosunga minu mipa hin lamlen a ancheng tapou, khonu khopa anisa ho jong geldohna jong, loupina jong, amaho jong muntina aumna cheh uva kipah thu kahin phong ahi. Mata Lamlen Youth Club Brief History. Mata Lamlen vangkho hi 1950 kum a ana kisemdoh hijongle, khosunga kiloikhomna ho hi aphat chan ima ana umdoh thei pon ahi. Hinlah kum le lha ahung che toh lhon in, khosung mi jong ahung kibe jing toh lhon in, khanglai te ti chu nungah gollhang hon jong tahsa lama lheiteh golseh lama kiloikhomna khat semdoh ding lungput ana hi tah toh kilhon in, Mata Lamlen Youth Club hi 1958 in ana semdoh un ahi. 1958 phat laiya lamkai ho, Mr. Late Ngulkhou, Chairman, Mr. Late Thongjathang, Secretary, Miss Late Hatkholam, Treasurer, Miss Late Janglhing, Member, Miss Late Lhingsahat, Member. Hinlah leiset government heppinan societies registration ana hi naipoi. Hitichun hiche phat laiya chu khosung jong in tam nailou ahi jeh chun, khanglai lamkai kilhengdoh ho chun Youth Fellowship le Youth Club ana pukhom un ahi. Chutichun hiche phat laiya lamkai ana pu ho chun phat bituh jong um behseh louvin, lamkai hina chu kum ni kum thum ahilouleh kum nga lang chu ana pokap jiuvin ahi. Chutia ahung kilamkai u toh kilhon chun Pu Seithang Haokip le Pu Jamkhosang Haokip makaina in Society registration ana buipi u chu nisim 10 January 1973 kum in Mata Lamlen Youth Club registration number 1340 of 1973 tin government hepina register chu Societies Registration Act 1860, Act 21 of 1860 under Assam for Amendment Act 1957, Assam Act 7 of 1957 as extended to the state of Manipur chu ana boldoh un ahi. Ache masa kagol ngaichang ho kageldoh jin. Ilhet khompi sa, igol ipai tamtah in numei pasal kana lhet khompi ho jouse in nusi jou tai. Numei a kei le Jangkholen nu Phakholam seh seh dam kahi jin, achang le kalung ahel in, achang le mi lah a jong kalhet nom ji poi. Hiche lentol jong kho neocha khat ahin. Ahivang khun social work kabol jiuvin. Terim dot su dingin pioneer te hung phat un, pioneer te hi Youth Club member Neipi Treasure hin Jamngul chairman ahin, keima secretary kahi sungin veini kasuhsah uve. Ava, hiche Teiphung ta, Hovin sah janga kho achen lai ahin. Hiva chu kasei u le, anop phat na kakou uva. Amaho hin Japan gal laiya hilah hi bomb ima kilhah ahi jeh in kicha thim u, sungam lou. Hijongle atin amasa chun ahung sun ahile. Ahung suh a chu, ahung suh uva chu kicha behseh lou. Anina dinga pa chu avel hi tucha hama hiti khun ana lai uvin lang. Chuti le suna vinge, tuti lou le kakicha ve ati uvin ahile. Hiche chun jingkah khat hi Youth Club min lou, khomi jouse kathinglha uvin. Avel khu tuchan katu hel uvin. Hiche chun pioneer sap pa jah a, imacha umpoi, olmo hih in, kicha hih in kati uvin, kakaidoh kit uve. Hiva chun kelcha tha khat kathapi uvin. Youth Club min in. Hiche chun pioneer sap, alen pen pa le anoiya pa toh, abana pa toh kanehsah uvin. Youth Club thakun chu ta committee hall sah khu akisuh masanga hilai chu hon ana kibol a, hiva chu muchi kana tu tilou hi Youth Club thakun hu titi hi kanei be lou tu chu. Keiho nunga tilai in kaini bol uvin, keiho hi amasa loi in kaini pang uvin. Ahinla, kei le Lamphunning hi ahing nalai keini kahi in adang ho hi, ani kicha jou kei tan. Kau Jangthing ho loi hi, amana ni masa hiuvin amahon cha chu hung jao ji, ji jong anei tale kilom in, ani he nei lam kathei kahi ve. Pu Holkhai ho. Ding kaini sah uvin, ding chu tobang a hi val kul ahi, ni chu chu, langkhat a mi ni kipang, langkhat a mi ni kipang chu kite ji ahi. Tulai in koima chan, ding hi ata kisep ja, service ata kibol a, ang le masa sa chu, aman khel khel cha do, mang a khel jin, mang mu jo nam jin. Kei hi Ukhrul District Maokot a pat a hi 1966 a kahung lut uva. 66, 67 hi Imphal a school kakaina lai in tin. 67 kum bul a hi kahung potdoh a. Ja 67 kum bul a hi Molnom a admit kakibol a. Hiche 67 a pat a chu Youth Club Rifang ahi chu kapohnat jeh a chu, kei, Uyam Huyang, Khupkhulet, Jangkam, Ngamkhothang, Haosate Ngamkhothang, akiho chang chu kakihou khom uva Youth Club thah hin sah u ngai e. Tia chu, chuti le, ahithei le, register jong kibol hou tin. Hiuta ta chu kahung kipat u le. Lentul kichepna thei umlou, vuli behna khamchang umlou. Ahi phat na chu Grave Pioneer ho Halbayan Singh hi kaga thum uva. Achal khat kapoh uva, sap kalentul u neocha jongle, vuli behna kham beh, nung suhpeh diu ahi kati le. Hicha chu aman hi nge ta. Hung tou a, vuli behna kham ding chakhat chu isuhpeh u chu, neocha khat. Ahile, hitia chu kahung kipat u hi a. Hia chu, a Youth Club hi, hiche vai na pu hi, kei kai a, kei nao Khupkhulet, Jangkam, chuti le Ngamkhothang, na pa, Jamkhoyang, Keiho loi chu kahiu hi a. Keiho hin Youth Club register bol ding ngaito te. Asum apai umlou a, hoiya ilo ding ham ta, naito diu ahi, kati uva. Hicha chu Songpi khonoi lah khu ponlei a kikal nalai chu. Kolbu lei a, ponlei a, cha chu tha kalo uva, sum mal khat khat kalo chu. Hicha pat a chu Imphal langa hi register bol dinga kei le Hoyam Hoyang hi mi tam le kiche jou jou, bahara tam jeh chu. Hicha chu kei president kahi, ama secretary hi hin. Hicha chu register ka bol hon. Ani sima kiche chu. Order ahung so phat le, register ahi jou phat le, order kan so jou phat le, nan hesah tavinge ta. Gap kum khat, kum ni val ma kahet chu. Hiche jou a chu order in pe u jong hi vai khonung kei hat a in hesah uva, hicha chu hiche register chu kakila doh chu. Hiche register lah doh a hi kei kache ta u, kei bana, keiho bana, ei 74 la kijin ei ta. Le amaho loi hin aga lah doh u hi a. 72 vel a chu ka register u chu kichai, hiti dan hita. Ahita chu Youth Club hi poh thei thei ni kapoh a, Inter Village Sports um jongle, akah lah a chu, kah lah lah a tournament umna Kholmun ti ho lah a chu participate ka bol u. Mun tui le langa hi chu, mun tina hi ka che u chu. Ahile la chu ka kithuto lai a chu, kahin jo jiu chu. Hia chu Youth Club hi mi hung thanom deu deu in tin. 70 a Khup Khullen hung mo ji nei le. A party chu hung kikeh jep ta, Letkhangthang in as kei alou thei lou kahi, Thingjang Letkhangthang kiti khat hi Youth Club hiche ka phu uva hi, Teen Hits Party ti khat jong ka bol uve. Achu ama hi musician mong chu, music lang jouse them, instrument akhoi thei soh kei, guitar hita, ta bass, AP, aning kah chu ama hi het a, achu ama hi instructor tabang a chu. Ama hi ka kou uva, ama hin keiho li langa chu isuhkhom uva, guitar peh dan hi helou, la sah dan hi helou. Hita chu ama Shillong la lekha sima kiche kit le ka lhom jep jep mo ta chu. Chu sum chu ina ka ha ho chu Imphal hotel kiti jong chu koima mo man man thei lou, rent chu ka lah uva. Chuchule Imphal City a batch johna dinga permission ka lah uva, Imphal lunga chu kithopiu tam tho chu ta chu sum jong ijong na ka ho lou. A Teen Hits uniform kiti khat jong chu ka khui u. Ahile, a Youth Club hi ka pu, ka bol vang uva chu phatah a ipi ham record register meeting kibol lou hina. Ahitia chu kium kum, khulanga kichip ni ram me te kiche kum. Ahile, ahita chu, ahipoi, comedians kiti khat. Eiho Kuki society lah a hi, hitabang golnop la sahna hi mi lunglutna lam ahin. A comedians la ahung jin ei ka mo le, akichai kit tauvin, eihon Teen Hits Party ti khat bol tin, 13 to 19 age, chi kah lah chu, phatah a khomi ho train ibol diu ahi ta. Hia chu Paoja ho loi jong khu drummer kijil sah chu. Apu chu jat nam khat nga le gup akihi vanga chu, tamjo khosunga hi abang guitar kithep chu sah a, abang drum kivoh sah a kithep chu sah a ta chu. Churachandpur College a khu KSO Freshers Meet a chu 68 a chu, chuang chu participate ka bol chu, chuang chu la ka sao. Ta chu langkhat a chu a Youth Club min a chu kibol ngen hi chu, a Youth Club khantouna dinga chu kibol ngen hi a. Teen Hits Day ti jong ka bol jiu, hiche chu kum ahung lhun lhun le. Ahivanga Teen Hits Day kiti ma chu a Youth Club nana chu kibol hi chu. Ahita chu ina ka kivaipoh uva, ina kichal chal a. Chila chu ka het khel lou le, bhara chu Imphal to Churachandpur hi cheng nga hi chu. Bus a chu. Bus a cheng nga hi chong chu kipe jou lou chu, ha ha chu. Mi ni a kiche le. En jong kingol a hung kile hung a, jingkah a kon doh chu nilhah le matalam bulen hung kidal ji a. in a an kineh ji. Chulai a kakipana tah chu, lou lho lou hin, keiho lou a hung kon uvin lang, pol lei ni hung kalpi uvin lang. Ata nikho tha chu alhom jep a kabol jeh uva chu. Sanggam khat a min, 100 a kalai lou, keiho chun 80 90 a kakal u chu. Ti tabang a chu kabol u le, sum hal khat chu kalo tho. Hia chu seimo a chu khat le ni ta kha hung kijinei doh, hung kijinei doh le. Ahita chu kadalhah gam phat uva chu anext hi kon apu ham. Chulai chu ata hi um gam te hi a. Youth Club mai chulai a pen hin le mong mong chu, alunglut mong mong chu camping. Chuchu le um talou ta, Chingjel Hing jong hi hoilang a um ham, Chingjel Hing. Molkhao te Chingjel Hing. Ama jong chu hin tin. Chuchu le Molnom Haosapi Lheihonem, Letlhing kiti ho loi. Kei nao Nemkhoting kiti. Lasa nanu Hatkholam kiti. Lasa kaman u chu nanu le Nemkhoting hi. Lasa kaman uva. Imphal a jong kache jong le, hoi a kache jong le, lasa ding ahile, amani chu asah jiji an. Hitia chu hung kilamkai kai bou chu langkhat a sei dinga chu, register hung kibol a hung kicholip le le, aban langa chu iti apoh tauvam iti ham kihelou. Kei jong 74 a chu ji kanei le, iboina ding langkhat, line khat, chom khat ahi phat na chu, chula chu kilungjut lou chu, ahivang chu amaho kilheng uva. Ichan a iti kipoh uva, iti uvam ti uva, up to 71, 72 tokah chu, ina kipoh meimei thu hi a, aban chu kithah lhen hi chau chu. Hia chu deisah um hihen lang le, kadiu dan a, kadei dan a hi, Hakha katahlah nom mi um chu, Jangkam kiti ho loi jong um talou a, camping um, Jangkam um talou ti leng, Mizoram a um ta a. Camping bei a. Chingen him jong hi hoilanga, jinei a iti ham kihe talou kit a. Meitei toh kichen kit le, ju na hilou a na. Ahita hi, Molnom Haosapi vang um intin. Achu hi, alim u hal khat tahlah jep thei khat um u le. Chulai a Youth Club dindoh na la panin ala hi ho loi hi. Ipi ham het nom um a chu. Sports langa activities hi na kanei tho chu. Uniform jong hi phatah a na koi tup kha khat um a chu. Ipi lai a na uniform alui alui hita. Chu a thei, tulai dinga chu mi la apoh doh thei, ahivanga chu a form dan khat chu na maintain. Hichu chu kajah masat pen uva, kholmon a hi football kaga pe u chu. Ahile football a pachanna kahin lah kit u na. Ahile public ground a hi kapeh kit u le mission compound toh kakisuhto kha u, mission compound te keihon kilal ta na. Het thei dinga chu aminthang jep ma football tournament, football trophy na kikoi na hi Vungvu langa toh. Tahi mun thum, mun li lang hoilai lam na kikun tho chu. Ahi a hi atamjo a hi khat le ni a kife uva atamjo a hi kalolhin chu. Football a na lunglut ngen hi ten chulai a chu. Football peh them lou chu, hoiam hoiam meimei hi chu. Adang si chu football a chu ajit avei tho thei soh kei hiu chu. Volleyball jong. Volleyball tournament jong hi nam ji, volleyball tournament a chu kajao ji, ahi a chu. Adeh a Lamka sunga hi, town a hi, public ground a hi kichep phat le kalal na jiu chu. Kol asang asang thei ni le thum nei uvin tin. Chu chu mi drop athip a thim thei hu chu. Achoi a chu, akikhoi thim thei vanga, drop khat u chu lah di khat cha um thei ji lou chu. Kalal jiu chu. Amaho hin kol na kilah u chu. Kol ti chu town sunga cheng dan ho. Akichim thei, lai chu sport na mi jong in lunglut na chu. Tahi kol koima lunglut na eiho lah society lah jao ta. Cha chu mi jong lhom thim nalai tin kol jong ei jong town sunga cheng ho chu ti kipol khom u chu. Hiche chu football, volleyball langa kalah lai na kakun na ho hi a. Adang a hi mun gamla town ei ti chu state level type langa kiche ho chu inam jong inam behseh hi a, ahivanga chu Imphal lang center khat lang hi kaga phah behseh lou chu Churachandpur district sunga vang chu hoilai mun hijongle, Thanlon a jongle, li langa kium a hile, Mata Lambulen min dinga chu mi jang khat kamat khom uva kapeh jiu va jongle, akun dan a chu kaum jeng u, hita chu kakilungto dan u chu, ahita hi mun ni, mun thum lah hi football peh a ina kija uva. Hiche laitah hi football peh them hi keiho chu alen jep kihi a, keiho chunga jong um kit nalai chu, keiho chunga football peh a kalah u hi Oipu Ngamjang, Gangpi anga Seilet, Tolphei Doupao, Tolphei Limkholet. Hicheng li vang hi ajuk club mina chu kakun u jongle, amaho li hi ali uva pan thei jongle thum pang te. Amaho hi ni lamkai u chu Limkholet, Doupao, Tesimboiya Lhousapu, amaho hi, amani hi Oipu Ngamjang toh, mi sepai ngen hi a, Gangpi ang Seilet toh abol thei soh kei a, amaho hi katip jiuva. Ni le thum chu keiho lah kajaosah uva. Eiho khangthah lah chu, eiho lim chan hi athem behseh kam lou piu chu. Keiho nui jep a hung chu kichem a pang thei chu Jangthong kiti loi. Ahile ta, Lheihunem jip, Khaimang kiti ho loi jong khu chapang chai vang a ina bol thei u chu. Football bol thei i khu uva chu, alunglut na jam uva chu, pang thei soh kei uva, pau ja sang khu goalkeeper a. Chule Jamkhulun khu back. Ahi tia chu, Jamkhulun le Ngamlun kiho la hi back hi jeng chu. Atinga so, panga, pau ja goal nga. Adang si chu, amaho atin hat jal a chu, kijou jiji bou chu. Jamkhulun jong khu ina nasa tho chu, football tina chu. Hia chu, hiche laitah min phah dinga chu football akhoi dan hepen chu Jamkhulun a kahet. Lhei jong hat, tin jong hat, huham in tin. Chu, ya, football them tah tah ti chu kaum behseh lou uva, akhoi them ngen beh. Pauja vang chu goal nga chu mi jousen jong aphet sei laitah chu Pauja, hiche laitah chu, district a chu Matalam Bulen goal nga pa, Pauja Thang vang kiti pa vang chu nasa e tiu chu, hiche lai a chu. Chu hi, ya, tuta nasatah kipeh thei khat cha jong kium deh lou. Ti chu ya, achesa ho langa chu le, kah lah them them a kihet vanga, mi lui ho, Hojang te, Thongthang te, Lamkhoneng ten, ina pu in, ija ja ina toi in ti chu, aning kah chu kihet lou vang chu amaho hin pu hi chu kihe a. Chomkhat refer ngai phat na chu, hicha pat na chu kahin thah sem u le, register hung kibol doh a. Tuchan a hi ichepi piu le. Keiho register bol a pansa ta chu 50 years Golden Jubilee mang thei dinga mo hi. Kakipa mong mong chu. Napa hin lap, hin lang hile, Jamkhoyang hin lap le, nom cheh kit ding a, ama um talou a. Nom mo kasa a. Ya chu, ahi thei a hile. Youth Club Golden Jubilee a hin. Kah lah a, hiche va pat, ina la si ho loi hi. Kou thei hi diu ham, ihetsah uva pha am, ipi ham khat in, amaho hung kimin phah le. Chulai a gimna ho chu athao kilen te. Chulai a ina boipina ho chu lunggel u nom jep inte ti chu, kadei dan kasei ahi. Ti chu ahi jeng bou a, adang hi ipi thupi tah kabol doh u jong um ahi. Kihetna na Youth Club an kiphu hi, kei jong 1998 kum a na lhung pen ka, keiho masang chu vang chu kathei tapoi. Kei jong lhun, kei jong lhun, vang kum chan vang chu kathei te hi. Keiho ta anam talou, Bijang anam, Kesia Jang am, U Thang Jang, Thangmang, loi khat nan kapu uvin. Vajun ho hite, ima jang kem khat nan karo mi ho, tou le na thei na dinga chu. Kem khat nan karo ro uvin. Aban tah in ahung che, ahung che nai le. Akal a jong chu achena chan akihe ta hih. Ahung che, ahung che nai le. Tuti khat in, oi Pu Jamngam in, DSR kibol uvo, in ti uvin. Hiva chun, ipi la kon ham sum themkhat in pe uvin. DSR kan bol u, chulai a chu, Seithang, Jamkhoyang, Kamping, kei, Ngoljang Khogim captain in, kei che jeh le nan ka, in pensah uve. Hiti chun ahung kiche, ahung kiche in, ahile. Hoilang lang ma jong support nan kibol in, ka thei theng ta hih in. Keiman, che ahung kichai nai le, abana naote hon, an ban pu, an pu kit u nai le. Hiche anoi lang apo ho chu ka thei theng ta hih in. Masanga hiche DSR dinga jong hi an ka vailo uvin. Phailei Changham toh jong tha ka lo uvin. Tha chu lai a chu nikho tha khat cheng thum thum ahi. An ka lo uvin. Nungah gollhang ho tam nikhat an ka kon uvin. Ne, cheng thum thum mai vang chu kihong chu ka kipah kei uvin. Hiche nilhum kei in ka kitoh uvin, nom ka sa kei uvin ahi. Nom ka sa dan dan u chu. Hiche lai chu kilungto na le anom. Akilungto na pa chu anom ahi. Chomkhat jou chun, oi Pu Songam in jong, Youth Club office ding tin government langa an del le, ka del doh ding ahi ta, Youth Club office sah diu ve tin. Ahinla, amolso jou kit ta hih in. Youth Club office jong tuni chan gei hin an kinei hih lai in ahi. Ka sumil lou be khat chu football pehna ding form ana hui uvin, U Jamngollen ana huipin. NKG kiti khat ana bol uvin. Alangkhat sen, alangkhat eng, khun ana bol uvin. Chujong chu hiche form hong jan ka lam e. U Jamngol khu, U Jamngol le U Neipi khu e ti uvin. Tua hi ka geldoh le ka lung ase kei in ahi. Matalamlen Youth Club ma hi i neo lai chu neo lai jeh mai tan. Hoitah a bol ima keiho kang kichepna u hi. Khosung kap lah thei ning pa hi le. 1972 a hung kipan ning. Ahin, huchi lai tah chu keiho chu le play lai mangchapa Seithang jong khup le jong jao nalai chu. Tulai mo khu Khaigin ho, Paoli ho tu. Jini jong na. Jao. Ti chu ahi a. Kap hi Bungbu lang tui la lang kiti hi. Eiho khu chu kichang lal behseh lou. Ajeh chu tunung a i gel a le hin. I tang ho ese le, gul lui jep mai a chu na. Eiho khu chu me na pum kicha lamlen te hung e tiu le. Bungbu te cha them a kithang a. Keiho i mu le, nalva chi leu. Ahile, khulai a amaho Bungbu lamkai chu them mang i langa um pa chu. Lentol pa ma cheng pa na, tua um talou pi ma. Amaho chu hi a. Boot i kipon le, amaho nei kim lou le. Boot bu lou ding, atiu. Englet ngen kibu. Sun ni lhum ka kipe. Ngai ta chu hin khu ni kimang. Eiho khu hi Pathen lungsetna chu ahile. Imacha tu khonung a jong akipohnatna ji chu. Keiho khang a chu kap kila la kum. Ahivang a bang le haosa hon. Tua lunggel vang khosung a na siki ana an don ji uva. Bong, vohcha, hitia na loppi u. Na pa bang chu damna lai lam a chu camera click tha no chu ni na. Cha chu mi black and white ahi a chu tuti kap jiu. Ahi chang chu football kipehna chu ipi ham a thupi behseh prize chu ngai lou chu. Dumal ti cha chu hoi simpi jiu na. Ahivang kipah man ahi a chu, kipah deh sen. Keiho khang lai chu. Akikon tapon chu first cup hi jong le second beh. La chu third toh ka um ji chu. Um bong pu i pu kisutu ya na. Ahile, tulai FIFA hi phat na, back pass ahile, luchang a kisut le amat thei u. Akhuti lou le, keng a na pass le, amat le, hen le, keiho khang a chu um lou. Pass le kimat le kichai dap ve hen tin na. Hai, Lamsipa le Lunglal hi a stopper a. Tinmang, Seingam, Khaikam, kito jam ho na. Chu chu, lai langa kipei. Ahile nikhat hi, mi khat ka that lal keu ta chu. Alha soi keu. Na jam na ja. Hei. Abol dan hita. Hung kinu khin na. An hoi ta leng na dip set a ho set ni set set. Okay. Mai ni. Hung kinu khin na khat pan an dal dal. Apel a ta set na. Ham pol va jon dok la kichai. Ipi ta dai nga mi na pe khum ati kei lu hang ta kei gong a ga na. Bol pe na sila. An nop le sal pa sa an nop le an nop nop na sa pha ta ta thil thi yin me. Ka ti le. Ham kit ta lou na. Ai cho tong che keiho la che le thip na gun yo che ni a kithip mo be se on che koiman kimo la thei lou ya na. Hel ta ha che kithu na chu. Themna jong jaona, ahivanga, eiho khu Pathen lungsetna, kholai a ana min ti dan chu. Hiti chu ahi, ti chu. 79, 80, ti dung vel chu ni dei tan na. Langkhat na chu. Hiche Youth Club in, ani kibol lopi ji pi ni, hiche lai phat lai a chu, ipi ham, natoh lang hijongle, football peh na, hiche athupi pen ahi ji hen in na. Hiche lai social work ho jong hi, ani kikon u jongle, alangkhat na chu, eihi gam chom a ani kium tabang na, mun chom a kiti le, in khohet na kipat na chu Lamka langa tamjo tabang ani kium ji hin na. Kidalha le akalson ho chu khosung lah dung vel lah dung ahi, ipi ham atoh mun u chu kibang ji lou chu. Hijongle, hitabang Rising Day ni le ahung lhun phat le hin. Ipi ham kipah tah na, kiumkhom jin. Chule, football peh kiti lang pi pa hile, ani ha kondoh thou ve, Chingsel a sei din na. Tui le langa jong che uvin, chule, eiho het thei dinga chu, Tuila, chuban le Mission Compound na, hiche lah dung vel a hin ani che jiuvin. Kum khat 1970, ei doh, chulai chun Tuila lang first cup an lauvin na. Thupi tah kiti hen lang le, chulai ta na Pu Thong ho te in na chu na. La chun ani kilom e ti jong chu kani he in na. Chuban a chun amathang mathang jong in, keiho khanglai a vang chu ahile, football jong hi osep jong kimu kha be lou. Kimu pen chu atip sao a na. Kipom a, kipom a, atah phat le, atip pen chu kihe kona le na kikana, a bride, cover sunga kiheng luna khu jou ta le kuchi tabanga, ani kikhui doh chu na. Chu tabang chu, ani kiha pe pen dan ahi. Sport langa hin, ka tha vang chu ani nom e. Neo lai i le vang chu sei ding tamtah ka sei ding. Ipi lhin nunga hitia, football pehna ani kivaikona hi abang le, Bulkotna, Molhoi ti taute. Hilanga hung kiche jin. Abang le cup ho hung kila jin na. Ati jin kium in ahi. Neo lai a sei ding le vang chu sei ding tamtah ka he na football peh. Ani kithep lou vanga chu sei ding hi, ani kiha tu na. Pi lhin nunga, mi loi le gol, ahilou le youth club le youth club, khu a khu a hitia, football pehna ding lang hoa vang hin, sei ding hi ka ha het behseh. Chulai a, Nongamlal ho na, Paleng ho, Mangchung ho kiti na mo jouse jong, akichai soh kei tauvin na. Step keiho chunga chu le, Seiminlen pa ho na. Seiminlen pa ho loi ni hi kin in na kiha chim a chu amaho jong acham ta hi uvin. Chulai nom chu chulai khang a vang chu na. Tulai a World Cup a kimu a, chulai chu World Cup jong kihe kha lou ahi. Khantou machal dungjui a chu tua hi alen aneo in. Vannoi leiset a thil khat ahung kisuh a football lam hihen lang ipi lam hijongle le na. Anom tai. Hiche lai phat lai a chu, chu kiti momo chu pum hen a kihe kha lou be e bu ne. Kei hi football peh langa hi atahbeh a sei dia chu aphachom lou kiti le. Chuche lai a chu phachom lou hin tulai aphachom jong min amang in. Kum sot tah hi football peh hen ana kilunglut in, kana lunglut in. Hilai a hi kachen, kahung chenna chu 81, 82 ti lah chu ahi, 84, 85 a kajin ahi. 77 a chu veikhat, Tuilephai, Henglep constituency langa Vungbo a khu, hilai Youth Club kana kon uvin. Chulai a chun, Otthang, VVF a Otthang, ama khuam pa jal la hi in, hilai a chun first cup kahin la uvin na. First cup kila in, ahinla, akilom poi na. Athil umdan chu, kilom lou ahivanga chu, kipat tho ran dan chu na. Sum le pai jong Youth Club in imacha akidong dih poi. Eima eiman ikipohdoh a, tia chu in akikon in. Vungbo a jong 77 in akikon in, huchi jouvin phat hung che hung che kit in ahile cup ni Lambulen hin first cup ti ho jong hi ana kilamun tho in, ipi ti da ham, lom lou tabang na, ti chu ana min. Ahinla hiche lai a chu football peh ho chu, Jamkhulun Lamsipa ho, Paoja, David Paoja Thang ti ho. Kei chu kaneo vang chun amaho lah jong chu kana pang in, tuchan gei kiti le, 99 kum in jong, nukhah lang kiti le, kajinei jou lang peh, cha le naote ho, nga lang, gup lang kanei vang chun, Tuila hin veikhat kapeh kit uvin, Jangkhulal, Jangkhulal lang ajaovin, chulai chun, chua chun vang chun penalty in kan jou lal uvin. Second cup vang chu kan po kit uvin. Hiche 99 kum ahi in. Chuche tilouvin hilai Youth Club ma khosung a jong, ana kipeh jing in themna tahtah chu sangtah kikai lou vang chun, hiche lai chun football peh ima ho chu ana kiha bol in. Adeh deh in jong hiche lai a puihoi jiu chu, HT Jamkhojang na, ama ana hat lai kiti da, aman ipuihoi jiu ahi in, chukal in aban a kum hung chal kit in ahile, ama hi hung chom am kit in Youth Club lamkai dihchat chu vang chu kahet jou jal tapon na. Ahinla, Maksa jong ahung kiphutdoh kit in, Maksa jong football pen kana kon jing kei in. Akikon vang chun cha le naote ho, ahilou jite ho, akidalha jin guhthim in, natoh ding don le hile nai ti chun, ana kikalsong jin ahi. Hiche lai a football bol thei don chu ta Jamkhulun na. Jamkhulun khu hin na, ama le kei hi stopper a kana pang ji lhon in. Paojathang khu goalkeeper in ana pang in. Center a chun Thangpu ho, Ngamjamang ho, ti ho khu ana hi. Tuhin Ngamjamang jong football peh a kimu tapon, kei jong hi tuhin jong sport um hen lang le ka thanop nalai hi. Kum 60 val kita, 70 lang kita lai vangin football peh ding tia le ka lungset nalai hi. Chulai a lamkai chu HT Jamkhojang jong ahi in, chutah le amaho chun in jui jou hiu jong le na. HT Jamhojang ho kahe in, tale, Seijathang na, Tinmang, Seingam na, ti ho. Ana kihi in. Matalam Vulen vangkho a, keiho khanglai chun ding kiti a kul a biam hin chu chu kana sep jiuvin. Hichea chun kei le kaloinu le Khonung jong, kana pang ji hon in, keini chu khatvei first kala hon in. Chule adang U Nemkhotin ho, Ngaitinkim kaloi te ho jong, Kholmun langa chun ana kon jiuvin. Kei vang chu muntin a kikon hih in hijongle, Matalam Vulen a chun, Dingse ti ho chun kana pang jingin ahi. Kholmun langa chu Youth Club min a ana kon jiu na. Khosunga chu ahile, ipi ham, KSO ho na, khompi tabang ana kinei jin ta chu, ana kipang jin na, kitetna ima chun. Chule school na jong hin, school min in jong na, hichea Matalam Vulen Junior High School na, hiche lai jong chun, volley jong, kana biang jiuvin, oi Pu Jamngam headmaster la ana pan lai chun. Chule volleyball kitetna ho, ring kitetna jong kana bol jiuvin. Hilai chun thil adang vang kibol poi, ring le volleyball hi, kichepna na nomtah in numei langa chun ana kibol ji. Hilai dunga chun kana pang jing thou. Keiho hilai na kichep laiya chun na, U Seithang ho, chule na pa ho, Pa Jamkhojang ho na, amaho loi lamkaina chun ahi. Numei langa hin, phat masa lai chun numei langa chu keiho, ana chesa ka U Lhingnem na, keiho U Lamkhoneng ho, ni Phakholam ho, loi jong chu ana pang jiuvin. Keiho khang tah a vang, keima het tah a vang chun, U Seithang ho, Pa Jang ho lamkaina chun ahi. Amaho loi chun group khat jong hi ana phutdoh uvin, tin hi, party kiti uvin na. Hiche laiya jong chu ipi ham, golnop ima ana bol jiuvin na. Hichea jong chu Dingse ho ana kimang ji. Hiti chu nomtah a golnop ana kibol ji. Amasapen a Youth Club ana po ho hi Pa Thongpao ho, ikhat chule U Thangjang ho loi khu ana hiu na. Chubana U Seithang ho loi na. Hung hi kit na. Chi khang chun amaho ana kichai in. Keiho loi chu ikhat ta Pa Ngamjamang ho loi jong khu na. Chu loi jong khu kana hiu chu. Pa Ngamjamang jong khu na. Youth Club hi kei atan chana kana puna hin. Jong pu hin kinom loi tan. Nunga gollhang in iphei jong. Nang na pu kilou ve, ikilou ve. Ahile cha hin. Kei chu chairman kikit ta cha chu. Ngamtinsei, secretary Johnson, Games and Sport. Ningchin treasurer ta chu. Ka lhen new government ta. He kha ta ka bol u. Sport jong SLLT ta sport jong ki conduct. Le, lentu jong, tua sanga hi ahoimo vanga chu. Sport kana conduct u chu keiho loi jong. Chubana hi, chulai chu le, akum di keima hisap dan hi, 1984, 85, 86 la ahin te kati se. Hiche hi, kei yang kichai phat na hi, va Tonglet apu. Tonglet apu kin hi ama, houbung secretary toh, Chomkhat na pu tha ke houbung secretary pen a, na pan na, Payang in apu kit na. Payang apu, yu a hi, tu khang hin che ma jam hi ta se. Tui le lang a ngan kiche na. Hoi nunga gollhang kiji le na na. Lang a ngan kiche. Khosung tournament chu kya conduct tho se. Khosung, lhang lang masa sport na jong hi Lamlen Youth Club ten championship kila. Kei, lhang sunga na. Tua Songpi lhang ti tabang ahi, tai Songpi hi um nai lou chu. Cha chu sport langa hi kana ha bol tho chu. Form jong, hoilai koi te, am form hi ka copy a, mang chung tan ka khui han. Tun targam ta ve ta. Youth Club fund ti chu sport na kihol u entry fee ana. Amo mo kimanchahna, amo mo chu, ahita chu an kiyang u. Keiho khang a jong ka ve hi, dozen field hi asu chu chunga hol u tana, napa hol u. Mangsapa hol lou in an su. Khusiwa kei khang a jong hi, veni lang hi, Royal hung tu yun tin la, pana hung yun tin ka khama, ta chu. Khabek, ahoi mo lai lai ka phit sa kit ni wana. Hun lampi ang khu lang veng a chin khu na. Nanu le ni khun a char khat. An che a, driver pa pe a lang khu asu o sa. Youth Club hi keiho neo lai ahi ni kipan ahi tan. Youth Club dinmun hi, hiche lai a chu U Lamkhoning, Jangkholal nu, Chuvamang chapa, Pu Seithang ho, Pu Jamkhoyang ho loi in Pa Thongpao kiti hon Youth Club hi khuchen dungjuia ana pudoh uva, ahita chu ana chepipi uva, ahiuleh 1970 le jat a, hiche kum a chu government recognize ahin mu uva ahin. Hiche a kipat a chu khosung hi Youth Club langa, machal tah in ahung um in ahile, akah le kum khat, kum ni, kum thum ti chan ho chu Youth Club member, chairman, secretary lou ahile member mong mong hi ana kikhel jin. General election ana tha um ji jin, hiti chun aban ban in ahung kitol in ahile, kei jong hi 1997, 96 ti lah dung chun secretary kana chal in. Hiche lai a chu kei secretary kahin, Pu Lunlet chairman ahin. Games and Sport secretary a chu Dothang ho nipong ahin. Ahita chu Youth Club kana pu uvin. Lungdei bangin akah le Youth Club hi lungdei bang ahi thei ji pon. Akah le amang del jin. Hiche kum a chun kahung kitha pu uvin, kahung kitha form uvin ahile. Ahile, Youth Club mong mong hi itih kum a government recognize ini mu ham ti hi ani kikhun in ahile, 1975 hita, thum a, 1973 a chu recognize government a kona ini kimu ahin. Hiche a kipat chun, ijou a min kaphah chang ho, Pu Seithang ho, Pu Jangkhoyang ho loi, ahin tou pu pia, aban aban a, khangche dungjuia, hita chu hung kitol ahin. Kei le Pu Lunlet chun, 1977 ti lah gup lah chu kana pu lhon in. Ahile, hiche Raising Day man ding ahung kigot phat hin, government recognize, government a kona phat kimu dungjuia chu hin hisap toh ding ahitan ahile. 1979 chun Raising Day hi kan sut uvin ahile. January tarik 10 in kahin khutdoh uvin. Hichea kipat a chu Raising Day ahung kimang in. Pathen lungset in tuni chan hin akum seh in Youth Club member a ana kilhangdoh hon akum akum in. Hiti chun ana kimang to pen ahile Youth Club jong tuhin amachal lheh in gel bang in thil imama um thei hijongle tun keiho ahen lang diu ahung khi kit phat in noiya nungah gollhang hon aban ban in Youth Club machalna ding tampi ahin boldoh uve. Tu masanga chu ahile, imacha jong um be lou, lentol kiti ho jong hi, neocha in ipha, June, July ti lah le hin sport akimang nom jin. Hiche lai le chun go atam in, ahile, field ho jong, bul noi lah a, bul in kipe ji hin. Tuhin Pathen lungset in Youth Club ten phatah in angaito uvin ahile, lentol ground ho jong lhingset in aum in, thil imama jong kitup tah in aum thei tan ahile, Youth Club te chunga jong kipa aum in, tun kin achin achai phaten jong kana hethem pon. Kahetna kah kasei ahin. Uniform jong hi masanga chu uniform jong hi alou a loupi ahi. T-shirt pou in kikeh ahin. Ahile uniform jong hi kemlo langa, chullo te thing in kichan a, in kilhoh a, hicha chu chullo pan uniform khat ikhuipeh u ahi. Thakon hi akum seh le ana kinei. Youth Club akum seh a hi tournament khat kiconduct ji ana. Hiche tournament kon le chun fund holna na thakon hi ana kibol jing. Gari thingsat ti ho vel na ana kiha bol. Hiche TTL tournament hi ahile, ipi ti sei dam, bui lai, bui kon lang ahin, keini ho jong Lambulane a hung um uvin ahile, ipi ti sei dam, operation thil imama aum nom jeh chun vel a, keite hon ma imu dan u adih lou jeh chun, thingnoi mi hon, nangho Youth Club min in tournament khat conduct ute, atiuvin, hicha chun tournament ka conduct uvin, midang jong akila pon hiche chunga chun, eiho Songpi area ka nom tan, hiti chun ana kimang in. Hiche lai chu hi kei secretary kana pon, Pu Lunlet chairman ahi. Hichea tournament kiconduct sunga chun team jong eiho khu Songpi area ka ahi vangin 25 lang akipha in, numei volleyball toh pasal a vang volleyball aum pon, football a chu, hitia chu ana kibol ahi. Chua final pet teni chu, eiho le Songpi te mama ki, eihon final champion kila kit nana. Hiche masang peh a chu, ipi ti chu ba kimin bol ta mo sot ta nai le ka hemil tai. Pu Songam Memorial Trophy hi ana, abana Lianminthanga, chutah le Oi-Pu Jamngam, na mi a he koi ham, amaho toh chun hiche chu SLLT kiti ba tam. Hiche tournament jong chu, U Thangpao, Chulloupa le Pu Nganathang pu lai ahin. Ahi jong chu kum thum kijom thel in ana kiconduct in. Hiche Teiphunga Lhingboi Rice Mill team hon akum thum chan a chu Ala jom uvin tin, a cup jong ini chang dan u ahi. Hiche sport lai tan chun keiho jong ka thanop lai tau kei. Tua Seilenthang pa kiti ho ka thanop lai tau ahin. Kum khat, 1992, 91 lah dung hi dan. Hilai chun hiche kum chun a kum chat vang kahe tapon. Football peh hin kilunglut in ahile, Lambulane te chun, MYC chun first cup mong mong hi football a nga ana kila. Numei hon volleyball a first cup ni ana la uve. Akal a individual a top scorer kiti ajat jat jong chu cup ana kila. Hiche kum a chun Rising Day lo cup lomna khat ana kibol in. A cup mong mong chu kasuhto le cup 12 ha, 13 ha ana lhing in. Hiti chun, hiche a kipat chun Youth Club jong hi ipi ti sei da kah le hung lhadai jin ahile, gollhang chapang ho football peh thanop jin chun Youth Club fan kinei lou. Akilhasam phat in abang in team chom chom ahin bol doh uvin. Sanakhang kiti ho jong ahin bol doh uvin. Ahivangin Youth Club ahung kikihel da, Youth Club phatah tah a ahung kiform phat le, hiche lamkai ho chu akikou khom in, houlim phatah tah in akibol in ahile, amahon jong, akhoh poi club, Youth Club akisuh behseh lou jeh a, keihon ball peh thanop jeh a, team, ball akipeh le team min khat ngai ahi jeh chun kakiminvona bou bou ahi bou e, tin ana sei jiuvin. Hiche chun amaho chu akichen mitpi jin, Youth Club a phatah tah in akijao jin ahile. Youth Club lang thu hi na, kei hin alhangpi hi kaha het behseh lou, ajeh chu kei hi, keiho phat lai kiti le, keiho khang phat na hi Youth Club hi langa hi ana kikipe behseh lou hin na. Kikipe chu kikipe tho ahivanga chu ti sei dam. Ball peh ti ho mama hai keiho hi. Adeh in kei le kaloi teni ti mai in kati na. Jeff Akai le Lilin, Hulin, keiho thum hi. Kaneo a pat a kana kivop mu chu keiho hi line chom beh khat in kana che uvin. Keiho thum hi. Ahinla, line chom beh kati vanga chu Youth Club in thakun hi henlang ahilou le, ipi ham, khosung langa Youth Club na hin, khanglai lang hin na. Ima jouse a hi, ikimin phat nauva keiho hi fail na chu umlou ahi. Toh thei chan kana toh u, kun na thei chan a kana kun u ahi. Ahinla, keiho phat na hi, ga het thei dinga Youth Club langa ana kipe hile Thangbem na. Chutah le Johnson kiti ho na. Jangkhulal kiti ho loi chu. Chutah le keima upa le Hogin na. Amaho loi chu ana hi uvin. Amaho chu ana kihapi uvin. Ngamsei atot pa ho na, ama jong Kholumilin pa amaho toh khun. Khatvei vang hi public ground hinte hoilai tam hatna chu ball kichem in kache uvin. Ahile, kan jou uvin. Tulai khang banga hi gari a kivaikon hile pha ding na. Anop dan chu gari a che sang vang nom kasa u ahi chulai chu. Eihon tua hi lai kaka bahara tampi pi sen mama. Chulai a chu keiho keng ngen a lam kajot na. I kap lah na kipat na chu in chan chu jui hin kisap tou pi a ta chu. Hinkho kimang a nom tah a hung kihung tou a. Chu that na hung kihung a in ilhun le. In a chu inu ipa kiti ding ham khosung VA hon na, vailhun na chai mama ni bol vai ta chu kivailhun ji. Ahinla, chuphat hin, keiho loi hile, kache nau hi achom be ahi kiti, kati vanga chu, ima jouse a hi, Youth Club langa hi aphatna thei chan a hi pan kalah u ahi. Ball kichep lampang hi isei a le, kei hi, athanom mo chu kahi pon na, ball hi. Ball kalunglut tho hi kei. Ti kum tamo, galmol te toh. ikisu eiho len tula eiho field a ikipeh u le. Stopper a min idei chu, kei chu, adih chan asei a. Stopper a idei u chu, stopper a kapanna a chu, ball iti an peh uva, iti tana ham, kadih mase kha chu. Kadih mase kha chu, hailou a kam jing, upai umlou, lou. Nungah hon, bel a tui, bel ni, bel thum an dop vai sun dan u na. Hichea kona chu kei ball hi kapeh lou hi. Chu, chapana ball kapeh lou, ball kapeh lou vanga hi, kathangtomna khat hi kana nei nei jeng in na. Hiche phat jou, iti phat vel ti ham mo. Kagollhan sunga kakichep man lou phat na chu, ji kanei jou, kachapa atahpen. Haolingam hung pen jou ahi. Ken jong, ei, Youth Club langa ball peh a nei kijao talou jeh a chu na. Ball kalunglut tho hi, kalunglut da lou hin na. Chuin, team khat kabol chu. Team khat kana bol in tin, team chu LMT kana ti na, LMT tia hi kana min vo chu. Hichea kana min vo a chu, hichea ka team a ball peh a kana lhen chu Jamkholen toh Hokholen na, Hokholen ho captain a kana koi na. Hokholen, Jamkholen, Mangkang, chule, Ka mi 10 lang hi kana lhasuh to tho chu eiho Kholen tulai dan a. Ale chu chung sport na chu kahung kichep uva le final hi eiho Kholen keiho chu kipeh dinga kamu chu. Kipeh dinga kamu chu. Kakihouto kit uva, kahung kipeh uva, kihouto uva. Kakipeh u le chun le keihon kajo jo jeng u na. Eiho khu ei thotho ei a chu cha chu. Eiho khu chu Youth le MLYC joh chu na. Sulet ding kanop jeh a chu na. Amaho chu first cup kapeh uva, keiho chu second cup kakile lou. Hitia chu. Ani chi pe na le tua hi. Phat hung chi, hung chi kit na le. Achaina kei a tua hi. Tu le tu dinmun a hi kei jong. Tu phat ti ta te na. Tu phat na hi. Bol ding dang um talou. Hitia chu golnop na sport na chu. Mi lah a kalhei lut lut ding la. Itu jong um ta na. Icha itu kigol lhang lhang ta le cha chu. Ta hi. Tu le tua kachepi chu. Imni FC hi. He no na. Imni FC chi hi. Ahivang chi hi ken jong kasei na chapang ho koma na. Nangho hi ibol, amaho hi uniform jong hui ding a du da thil tampi asei u na. Ken chu chu ibol thotho diu hi ahivanga nangho hi. Achom beh um thei lou ding MLYC team athumna, team thum chan A B C ama le nangho D na ding na. One, two, three ama le nangho ali na ding. MLYC toh ikidou nau imacha um lou ding na. Ajeh chu tu masangin, area sunga AHA kiti ho na. MAKSA kiti ho ani min na. MLYC ani mang di chalet nin na. Chu kei kanop lou hi na. MLYC jong chu kei a hi thotho. Imni jong chu kei a hi thotho na. Hia chu, chu jouse na hethem chet chet diu ta hi. Chapang ho koma hai ta kahoulim a tu cheng hi. Ken amaho khu achom beh ani muma kagon jong hi dih lou na. Amaho khu Ahi ta ho kichep sah sah ti ho ti ho le. Tua hi sport neo cha cha ma le amaho ha chi va le hin. Ball hi adei banga ahen ho la chu pe thei lou hi chu. Ahivang athanop lai tah, ala lut thei ding lai tah hi chu amaho ho na. Hichi a ho, hichi pa dinmun pa ho. Athanop mu chi, thipna hi mama het thei ding lai tah va ho in ha ta tosat ding na. Iham ta lolhinna, avang a phatna, Pathen lungsetna, imama an bol thei lang le chu MLYC a het lut thotho ding ti chu kalunggel chu. Hichi a chu, hitia hi Imni FC ta chu na, sponsor kani bol a, tu chan gei a hi kachepi, night program bol chu kachepi. Youth Club Secretary a kahung pan hi 1998 April ha, May lha ha khat ha kahet chen tapon. Kei hin Youth Club Secretary hi kana pu masanga Chairman chu le a nom talou pa Lunlet ahin, a bana secretary chu le Haothangbem ahin. Amaho term chu hung kichai chai a keiho hi, kei hi community hall mun lui a chu kilheng doh a, hiche a pat na chu kan pu ahin. 1998 a pat na 2002 chan chu kum seh le ka lhen u ahin. Hiche a chu secretary a hi ka kai doh doh jing kei ahin. 2003 ham 4 ham ka he chen chet tapon. Hiche kum a chu ka ki resign a, Hajut Club hi kana la le lha ahi tai. Hiche keihon ka pu sung uva chu ha chairman chu le ha Golhang Ngamjamang ahin, secretary kei kahin, vice chairman S Jangngam ahin, games and sports secretary chu le Hagolhang Johnson ana hin, finance secretary chu le nungah Nemneihoi, hatu le tua iga het thei diu va chu Henglep MLA pi ahin. Ama chun kum khat ha, kum ni ha khat ipupi uvin. Ama ban chun nungah ipi tam nungah Chongneihlhing ahin. Hiche jou chun ahung che che kit in 2002 ham 3 ham ka he chen chet pon election kan bol uvin. Hiche a chun chairman dingin hi Golhang Janglal ahin lheng doh uvin. A pet pet in ama chu ki resign in. Hiche jouvin kei jong class 12 ka sim di ham, ipi ji ham di khat na chu ana ki resign ahi. Hiche chan chu Youth Club langa hi lamkai ho chungchang a ka sei thei pen chu hin tin. Aban tah le keiho sunga, hiche keihon ka vaipoh sung uva ka tohdoh ho chu, thil dang dang jong chu het ka geldoh jou jai behseh tapon. Social awareness campaign ha toh hin kana bol uvin, aban tah le hiche NYK a hin affiliated Youth Club toh kana bol doh uvin, aban le sports lang hi TTLL ti hi Tongminlal, Thonglet, Letminthang khat pen chu koi hitam ka hei tan. Amaho loi hin hiche Memorial Trophy hi kum simseh in kana run uvin, phatecha chan ka run uvin. Pasal a chun football a hin ka bol uvin. Numei a chun volleyball bou kana bol uve. Aban tah le Youth Club in Rising Day seh le hin khosunga simlai chapang ho kati talou, lou lho thingpu ana pon tho pen ho, distinction a pon tho pen pen ho sese toh, first a pass ho sese hi kipa thilpeh neocha cha kana bol jiuvin. Hiche chu tu khang chan a hi ichepi jing kei dan khat in aum in ahi. Hiche chu mangmo pen ti hitan tin, itilkhouna pen dia kabol doh u. Hiche chu hin tin, aban tah le khosunga jong hin i urinal set hiti chun amun amun a hin bora ho he, bora ho loi kana chom jiuvin. Khajun thahna de amun poimo mo lai hin kana bol jiuvin. Hicho themthem chu kageldoh thei khamkham katohdoh ho lah a chu hintin. Aban tah le sports langa hin, hin sei kit ta di leng. Keiho khanglai hin social langa kilamkai na hin, hei chapang chacha a na kihin, isanga len len jo ipi ipi ham, keihon sports ho vel ka conduct phat nu le, ini kithopi jiu chu ana um talou. U Lenboi ahin, aban tah le U Thingkholen le Hapu Janglal ho loi hin, amaho loi hin, hiche advice ibol na noi uva chu, hitia chu sports ho loi hi kana conduct jiuva, thil ha program chu ha lolhing tah tah kana man jiu ahi. 2000 kum chun ei tia khanga dia khana lodoh kha lou sum, sports sung sese hin dangka 20,000 hi kana lodoh uvin. Hichu chu keiho khanga dia income hoina pen a kahetna ahitai. Aban tah le hiche chunga chief guest kana kou ho chu ahile Hapu Chungsei ahin, aban tah le Hapu Tian Haokip ho loi kana kou uva. Hitia chu kana man u ahi. Hiche chan chu, hiche keiho loi sport conduct na langa kaseidoh thei chan chu hin tin. Aban tah le, ha keiho hin football pehna langa hin Youth Club min in kihouna, khuti khatia iche diu ahi tia, ha, kihoulhahna jong kana nei ji pouvin. Hiti chun Tuila ham Songpi dung ham khat na sport hung um kha ahile, hi keimaho personal in sum ho hi kakidon jiuvin. Hiti chun kakihouto uvin. Youth Club min a hi football ho hi kana peh jiuva, first cup jong hi vel ijat ham khat kana la uvin, second cup ho kana la jiuvin. Hiche chan chu sports langa kahet thei chan hin tin. Football pehna langa hi kapotdoh uva le hin kei hi ha keeper toh game captain ti ding tabanga hi advice, hiche kichep pet le hin all round a kamopoh jing ahin. Kakichep lou jongle hiti khatia tujan hiti khatia i umkhom diu ahi, hiche langa iche diu ahi ti ho chu kakihouto jiji uva, hichea chu khat thua jong kanung lou, kakihoulhahna uva chu kaum jiu ahi. Chuchan toh chun kahin seibe ahi. Ken kana poh kum uva chu ahile phat chomkhat hi athi tabanga anum chu. Hiche uva chu, khut khat hi Youth Club kana poh chu, khucha chu thang kana kon u na. Chikhu langa thing kana lhoh u. Thing kana lhoh uva hichea chu sum umlou jeh a chu, finance lang umlou jeh a chu, thing kila, Seithanga ta, khoia ta, thing kila kana lhoh uva. Hiche chu kalhoh uva, tui le sport a kache u. Hiche chu amasa lang hin, atan nina lang chu ahile, Lalminho toh kana pouvin. Hichea chu ahile, ipi a sum pa hi holna thei thei a kahol uva. Hiche kahol uva chu Tuila hi sports a hi kana che uva. Ahile Tuila sports a kana che uva chu second kana la u. Second kana la u. Amasa khatvei Tuila chu ahile second ha kana la uva, chua chu Gollhang ho ikhat kum a chu. Ama kigop khom kum chu a chua chu. Akum hi ahile kisei thei jou talou na. Tui hiche hung kichai jou a chu ahile phat chomkhat jou a chu ken kana lelhah kit tan a. Kei het dan a chu chilai Keiin kana poh lai a file a num chu ahile, kana vetdoh chu ahile, hiche ta committee ho jong khu Youth Club plot na num chu lekha khat na hi. Lekha register khat na. Paokholen pu in, haosapu in soipeh na khat an num a. Aleng sa di kiti le imacha um thei lou, sum le pai imacha um thei lou na. Ahita chu um la lekha chu hoilang gei ham kihet talou chu. Keiho thakona ni tha hilou, mon thing lhoh de ti le kela puna ta chu kan lhoh na. 1000 ahilou le 700, iti kikah chu kela khat chu ta chan kilhoh ko. Hichu ni tha hi kan kon lou piu. Lamkai hon natoh ding kihol a, chuvang hi toh thei hi ti le. Kihou va thing nei te ta chun, khuti le hia nin i kihouna dungjuia chu kichia kikona kilhoh jing. Hita chun an kibol ahi. Keiho lamkai a chu langkhat a, ana tom ngai kiti le na. Numei lah chu, Vava ho loi na. Niamjava ni na. Ama chun sei ngai, amaho chun pon thon numei langa na. Pasal chu le lhangpi a chu pon thoi ti ding um behseh lou chu. Lhangpi khat ni na, numei a chu Niamva ho loi ta chun an kiha vop min na. Amaho chu than ha ko no. Keiho phat chun chu Rising Day vang chu phatah in kimang in na. Ahilou Rising Day kiman le program a chu napa ho, Seithang ho chu le Youth Club history ho hi, brief history ho hi, amaho hi phat an kipe jia, founder ho hi, an kiseisah jiji. Hiche chu Rising Day le an kimang jiji na. Amaho chu phat an kipe jia, hiche chu Youth Club hi themkhat khat amaho seina chu an kihe di, an kihe dan an um hin. Amaho sei a kona chu ijat ham khat nin tuchan geiya het ding chu kei jong ka tahsan tho chu. Keiho pu le sa nop chu langkhat a chu sport chu thil chu ma na thai kun khom a na sul le pi ha. Tulai a kimang talou hin a ta ho khu. Kipun tin nungah hon men tin chu a tom tom hon a lom lom ti ti vel a khu. Me lu mo chu chasen ta kimen tin na. Chu chu nopna tah khat an hin. Hiche phat lai ra chu tulai koiman bol talou hin na. A ta khu moida a sel in kichon tin, khulang kipun tin, nungah hon adang in thing kilhon tin, nungah khat le ni chun me en tin na. Ahi chu atong tong a chu ahun uva, chini toh me thao a ahun uva chu chasen toh kime jing na. Youth Club lang thu ahin, lunghel jong um kasa in, ajeh chu lamkai chankhompi ho jong tampi amu lim tan. Ahi mi min jong tuhin, alamkai ho hi akhangthah kiti le achapang lang thim ngan in apu tan. Amasa langa ani kipuhpi ho, ani kipuhkhompi ho tampi jong amu lim tan. Kei kani puh lai a chun Youth Club langa hin abul in game captain in kani pang in, game captain kapan sunga chun Songpi Sport a ahin, Youth Club min in ani kivaikon in. Keiho khang lai a chu cup hi vei thum kijom a, ala jom a mai le chandan ani kiti in hiti chun, sport chun a rule ani sem in. Hiti chun kani vaikon uvin Songpi Sport na chun. Kum ni kijom hi second cup kahin lauvin. Akum thum lhinna di chun, first kalah thei u ahin, ahinla chandan ding second hijongle chandan ding pa chu kadeisah jeh u chun, second cup joh chu deisahna jal chun first la talouvin second cup kakilah uvin, a cup chu chandan in, kum thum kijom a kalah phat u chun a cup chu kachang dan tauvin hijeh chun, hiti chu game captain kani tu sunga, cup akijom a akila masapen ti chu ahin. Abana Tuile langa hin sport aum kit in, Tuile langa sport in kaga jaovin. Hichea chun game captain kani hin alai in kei sport langa chun kei mopohna ti tabang chun kani vaikon uvin. Tuile a hung hin, kahung kichen uvin, kahung kichen uvin ahile, final ni chun, an neh masanga pat in kahung kichen uvin ahile, Nilhah lang nilhum kon den hin final kahung kai uvin. Hiche final kahung kai uva hi nikhat sunga hi play nga, vei nga tah hi kijom a kikah diu diu a hi kahin peh uva, final kahung lhun uva hi, angana a chu final kapeh u ahin. Chua jong chun pachanna first cup kahin la uvin. Hiche a hin vang, hiche a cup chu malai a thingpeh kisem ho, lap sign lim tobang alen alen ho khu ahin. Amaho a circular uva chun cash prize jong um ding atiuvin. Ahinla, chuche lai khang a, ipi ham, apet pet na kila lou ahi jeh chun, amaho hin a cash prize pen chu anung sanga pe ding atiuvin. Chujong hi tuchan in kahet khel lou le, a cash prize vang tuchan in akimu tapon. Hiche lai a amopo vang chu tun jong kahe nalai in jongle kisei dan tin amopo chu na. Chukit le, hiche chu Tuila a first kahin lah nau hin tin. Achukit le Lhanjang a jong hiche kum mama chun sport ahin bol kit uvin. Keiho ling mama kiti le, keiho lamkaina mama, game captain kani na mama chun kani vaikon kit uvin ahile, Lhanjang a jong hin Pathen mapuihoina jal chun first kahin la kit uvin. Hiche kum chun Tuila area a chun sport mun nia, amaho Lhanjang le Tuila chu, amaho lhang a dia chu akholen pen ahilou le, hiti sport langa ni thanom pen ahiuvin. Ania first cup kahin lah u chu, Tuila lhang in jong eiho Lambulen chu ipahcha mama jeng uvin. Hiti chun Youth Club lamkai hi phasah sot thimpi ti chun ana kipuiyin, lungset jong aumin. Tuhin, ahung che, ahung che nai le, lamkai ti lang ho chu ahung kidalha tan. Tu dinmun hin Youth Club a hin advisor in imang uvin, ken jong theitop suh in Youth Club ho hi katilkhou jin. Hiti chun kanei kanga kiti le, kanei e katina chu ahipon. Pathen in eipeh gari khat jong kanei in. Mun khat a sport a vaikon ding tiu jongle, hiti chun ka gari katohdoh in. Khatvei nivei tou chu thao ithunpeh jiuvin atamjo hi, keiman thao kathun a tia chu chapang ho ngailutna jal le keiman Youth Club kani ngailutna jal chun hichun kani vaikon jiuvin. Amun khat, amun khat a jong hin pachanna ho jong akimu jin, losam na ho jong chu akimu jin. Hijongle, tuchan dinmun a vang chu, khosunga chu Youth Club kangailutna hi amangpoi. Youth Club lang kiti ahile hin, kei kahung lutna hi kiti ahile, Palunlen ho khang chu ana hi hi. Hiche Palunlen ho loi ana poh lai tah uva chu, kei chu custom and culture lang chu kana poh kha ahi. Chulai a chun, khosunga jong chun, ima kahe behseh pon. Kei hi kana jachat jin. Ahivang amaho kaina chun kana um in. Chulai khang a chun adih a kasuhmil lou khat chu ipi ham kiti ahile, Palunlen ho toh. Chulai chu custom and culture kati, minu mipang thanom e. Chulai a chun, chulai a, ilhanga Bungmol a, sepai ho camp a khun. Chulai a khun, kana che jiuvin. Ajeh chu, chulai a khun, fund drive tabang kanei jiuvin. Kakihou jiuvin, lamkai ho loi chun akihoupi jiuvin, na. Chulai a chun, kahet dan a hi, nivei tabang hi kana che uve. Lai jong kache uva chun, la koi la ho hi kasa jiuvin. Hiti chun, sepai ho jong hin, amaho hin, vakon a hi hung lah jiu ahi. Nilhah lang phat le hung thah jiu ahi. Chuvang hi kagel a hi 98, 99 hung hin ti. Ajeh chu, isopite ho toh jong hin, themkhat chu, akiche bum malang chu, kivah ngam behseh kit nailou ahi. Chulai a chu. Hiche chu hin. Uva chun, akijauvin, ngai chun, akhatveina kache uva chun, ijong chu, kibol thei lou hi le, kei le U Ngailam khu na, chulai khun keini chu alamin kapang hon e. Dang sese chu man, sepai ho loi chu neh le chah tamtah ho chu ibolpeh jiuvin, ilhah le in thah jiuvin. Hiche kei hena chu nivei tabang kahe na hiche chungchang thu ahi. Hiche jou a chun, Youth Club hi apo hi hung kikhel, hung kikhel jin. Hiche ho Youth Club hi isei ma bang uva chu hung hoi jiji na. Mit jiji ti dan ahi. Lai phat a chun hung thah hin doh kit jiji ahi jeh hin. Lamkai hi apu ho jong chun pulhing thei lou na. A time lhinga jong pulhing jou behseh lou. Hiti chun ahung um kha in ahile. Chulai chu phat sotpi, hiti le phat chomkhat jong hi gap um dan in kahin he in kei het dan jong hi na. Ahi chu Youth Club hi pumfan a function talou na. Koiman jong imacha don talou. Ahi. Jou a hin, VA lang ho hin ahin thah ngaito kit uvin. Tua hi Youth Club lang hi kithah form ding ahin ti phat phat le chu hung che ji ahi. Abana chun keiho poh lai, keiho khang lai a chun ahi ahile chun football peh kiti ho jong chu ana nom in ahi. Hichu atamjo hi natong mi ngen in kihin na, tulai banga school kai tamlou ahi. Hichun kache u jong le hon hon in kache jiuvin, tichun football kana peh jiuvin. Nop vang chu anop e, kap ho chu kahoi lah jiuvin ahi. Keiho kiti na le kei, ta Robert Jangam, Hokhulen, Hemlal kiti ho na, dang dang ho loi kahi ji na. Lai chun ka football peh chu ana nom in ahi chulai a chun. Chujou sang langa hin lamkai hi aban aban in hung ki ol khel khel ji na. Chulang chu ahi in. Kei jong hi kah kah khat la kapang ji in, kah kah khat la lamkai katuh ji in. Hiti chun kamin alhingset vang chun na. Akihe jou jai pon ahi Youth Club chungchang thu. Kei lamkai poh lai chun Pulpit Ground a chun third division kana po, kana peh uvin na. Lhangpi a chu kei president kahi in, vice president chu Tongminlen na. Hi ahi in. Lai chun third division chu kana peh uvin. Lai a chu la kipeh vang chun dei bang chun goal jon ho vang chu ana kilhasam nalai ani ho hi na. Ahinla chulai a chu third division chu ana kipeh in. Tulang vang hi ichan gei ham tai khanglai khangdong te ho hin tai hin ana jom u le thu khat ahi in. Hiche va chu third division chu kana peh u chu amasa loi hung hi di dan hi ho khosung khat lam le na dinga na Pulpit Ground ana kipeh chu hiche chu hi ding dan hi. Adang hi gamdang a kipeh kiti na tui la lang ahilou le eiho area kah lang ti ho vang a chu ana kimin phao lheh jeng in na. Hiche jou a chu hung kimin phao jou a pat na chu, Pulpit Ground chu third division a chu ana kipeh ahi. Hiche jou a pat na chu tua hi adang Youth Club lang, lamkai lang ho hin apeh ding ham ahilou le ipi ti na diu ham na ti vang chu kahe thei jou tapon. Thakona kiti ahile thing lhoh ding number one ahile, thing sat ding ni ahin. Abana chun khosung chu alhangpi a thakona chu kei um lai chun thing lhoh ho chu kana bol be pouvin na. Keiho bol chu ipi ham tia le chun khosunga in vel lhoh a na. In vel lhoh pi a chulai chu nu le pa te koma sum kilah ti ho hi kana bol jiuvin. Lai a chun chujongle anopna khat kit chu ipi ham tia ahile chun tha kikon jongle chun tulai a hi mi tha kon ahile fine kila talou ahi na. Chuche lai a chu akon lou jong chu fine kila ahi. Anopna khat chu hiche chu ahin chujongle golnop hi alhangpi a hi kaha sei thei be pon golnop hi tam e. Sports a kibol ahile hiche chu golnop dan a um jeng hin kei hetna hi na. Adang hi golnop ti ho hi akiha bol behseh poi khosung a. Function tulai dunga, concert ti ho na. Ahilou le ipi ti sei da ha, picnic ti ho na. Chu hi, chulai a chun kana bol pouvin. Golnop akiti popo a le chun ipi ham tia le chun sports ahung um popo le chun hiche chu hi jeng ahi. Tia lamkai chu Ngamtinsei ho na. Koi koi hita mo. Hiche lai tah chu keiho numei hon. Kaha lah uva pasal ho loi hi khatvei chang chu first cup la kha lou chu. Second jong third jong la kha lou chu. Bata i Hepu Jangthang jinu jong na. Chutah le anaonu Ningnei jong na. Pu chu ho jou va, Chin Ngaiting, kei, ta Veija, Jangngam jinu Veija Lhing ho na. Veija Lhing hi jang. Koi koi va pa hi tam. Lamsi, cheva Lamsi Ngam Hugin ding jinu na. Chu hoi chu, lai tu ja koi koi tam ka team ho jong ka het sung talou. Volleyball hi keiho hung kichep lai hi na. Lambullen a dinga jong iti ham tu e chu khang, tua ei nuia ho hi ati kichem thei um te keiho. Kana kichep jou a pa kichem thei um behseh hi na. Keiho kana kichep lai 2002 a ho a pat na hi ka gel 2007 ti ho lang hi na. Chi kikah ho hi ka hung kichep hin chi. Keiho kichep sung vang hin, akitui le lang hi hen lang, khosung hi lang, area sport jong le na, akikun na jouse chun first a kilai. Lhang sunga vang hin na, Lambullen te hi ana minthang tho e, volleyball a hin na. Tah le kei jong hin, akum chet vang chu ka he hin na. Two ham three ham hiche vang chu le, Lambullen a tournament ni ma chu best player hin na. Amun na hin kana la hal hulen na. Eina pe ji uvin title chu. Hiche lai keiho beh khompi lai chu, kei ka hi ja, ka nu Vahneilhing hi ja, ka nu Lhingjavah hi na, ka nu Sisi, atah le ka u Veilhing, khat chu koi ka hi tah va. Keiho chu ka kithutuh chan uvin na. Chuchun lhangsung area sport hung um a jong le ta chu kilungtuh tah a ka kun jing u. Even ka kun na jouse vang chun, i lhangsung va chun na, ka lal nau vang um kha hi. Tu chan chun na, i jinei ka, i khosung a ima, MLYC minai kun na jouse chun na. Agamla mun tina chun kikun jou hi jong le ka kun na sunsun va chun vang, first ka la la jing uve. Chulai kei het dan a chu Pu Jangngam, ta Pa Robert Jangngam na. Chutoh khun, kei het dan a chu Pu Heminlal ho khu hung hi di dan ahi. Ahi chet vang chu ka ha hi ani na, amaho loi khu hung hi di dan. Chu amaho loi lingpu lai chu hung hi di dan. S Jangngam ho na. Pu Heminlal ho, Pu Ngam ho pu lai chu hung hi di dan ahi, keiho. Chulai chu kipapi ti o, ipi chulai chu athanom nom pa kun jong hile, bon cha ke ke na ni kichi jin na, akichem thei pa jong, akichem thei lou jong na, hiti chun i phiang phiang ni kikun in anom e, hichi, chulai mun a chu sport ni bol diu, i chi diu he, chini le chu i kichep diu he, ti le, i khu thing ta banga na, chapang hila nungah gollhang ipi hi jong le, tia chu kikun khom a, ta chu thanom tah a ni kilha hi.